Voilà. Salam alaikum. Bonjour et bonsoir à tous mes compatriotes. Nous allons faire un live concernant les manifestations. Bien, nous allons encore parler de Mamadi Doumbouya et ses démagogues, du soi-disant porte-parole Oussouf Falima et ses envoyés. Mettez les cœurs, s'il vous plaît. Nous allons écouter ça en attendant que les gens montent. Voilà, je n'aimerais pas durer longtemps, 21h38 minutes, Inch'Allah. On va faire un live vite fait et après, nous avons des invités qui vont venir des forces vives en synergie. Je veux dire, on aura ici comme invité Soirée de la coordination du FNDC France. Et nous avons le fédéral de l'UFDG, Monsieur Baldé, à Bruxelles. Nous aurons aussi Madame Aïcha Chérif depuis l'Allemagne. Donc, si possible, nous allons aussi avoir un représentant des forces vives aux États-Unis. Donc, on verra s'il sera présent. Vous savez, on n'a pas les mêmes horaires. Donc, mais de toute façon, nous allons d'abord finir ce live-là avant d'entamer le deuxième live. Voilà, parce que je sortirai pour revenir avec les invités. Donc, avant tout, haray musiɓɓe an, en waɗay live ji ɗiɗi. Sago an non ɗi juutata. Donc, ɗo ɗen haray ko en waɗ ɗo live heña yewten fii manifestation ji ɗin. Et en même temps kadi yewten fii Mamadi Doumbouya e démagogue ɓe makko ɓen. Ça veut dire que ko ɓe innata ministre ɓe ɓen. Ɓe fof ko ɓe démagogue. Kañum e Oussouf Falima e ɓe o nelata ɓen kadi. Donc en fuɗɗoray ɗo ekkutugol ɗo ɓe Oussouf Falima nelata ɓen depuis le Sénégal. Voilà. Après non arten e makko ɗo. Assalamu alaikum. Ka les réformateurs Sénégal ɗo, haray ko min Bano, no anndirɗon non, coordinateur mouvement réformateur Sénégal on. Hewti ka bimbi ɗo salmingol no weltano weltoro. Donc, juste addangol en ɗo information wondema, no anndirɗon non o fii o mouvement waɗay ɗo, événement waɗay ɗo, le 7. Donc, ɗum ko grand meeting waɗete fii vulgarisation. Voilà. Je m'excuse, hein, voilà. Taw e réunion ji ɗin. Kono ɗo, haray kadi ko ma enen tun kadi yiitiden, annden ko honno wonɗen e darorde. Annden enen mouvement men on en ƴettay engagement ƴettugol kaarje jelu. Parce que honno, kala mo anndanɗaa hoore muɗum no ko nder ga, wonaa ye en yahu tun fii ye en yahu, ko ye en yahu kadi hara ko ye en yi'e, ɓe annda tigi tigi on mouvement réformateur. Ɓee ɗoo ko yimɓe Ousmane Gawal ɓen, Oussouf Falima. Ko ɓee ɗoo yimɓe o woni e nelde Sénégal fii jiiɓugol ton jamaaji ɗin. On anndi hari ko ɓee ɗoo ɗen woni wi'itiiɓe ko ɓe CERAG. Wo fii wallitagol Ousmane Gawal, wo kamɓe ko ɓe UFDG. On anndi ko logo UFDG on ɓe wonno utilisude hay fii jiiɓugol UFDG. Ɓe inna wondema ko fii yo Ousmane Gawal hettu goonga mun on, parce que no yaltinira ko parti non, kamɓe ɓe inni c'est pas normal. Ok. On anndi men wiino on ko yawre ɓe faala en hollude. Men dartiiɓe. Men dartiiɓe partout. Angola, France, men dartiiɓe Sénégal, men dartiiɓe Amérique, men dartiiɓe partout. On faami? Donc, ɓee ɗoo non, jooni ɓe arti kadi wo ko ɓe mouvement réformateur kadi. Jooni ko hombo ɓe woni e réformanaade ɗoo? Jooni ko fii Mamadi Doumbouya. Ko ɗum waɗi si enen hiɗen duwa wattande hila, accen wi'ugol ko politique ni, ɗum ɗoo na politique ni. Ɗum ɗoo na politique ni. Kono enen yimɓe men ɓen, tellement ils sont naïfs, tellement yimɓe men ɓen no woni naïf, haray ɓen nanoo ko politique, mo bee no jogii mo faalaa on, mo bee suɓay mo faalaa on. C'est-à-dire, si tawi yimɓe ɓen no faala suɓude Ousmane Gawal, ɓe suɓa Ousmane Gawal. Si ɓe faala suɓude Mamadi Doumbouya, ɓe suɓa Mamadi Doumbouya. Si ɓe faala suɓugol Cellou Dalein, ɓe suɓa Cellou Dalein. Ene, onon hiɗon sikkude Mamadi Doumbouya no mari parti politique? Ene, onon hiɗon sikkude hakkunde mon e Allah, Ousmane Gawal no jogii parti politique? Mais c'est grave. Acce hakke. Allô? Je suis en direct, mais je te prends là. Ouais. Non. Ok, moi je suis là, je vais finir là. Je fais, dans 15 minutes, je finis ce live. Et puis bon, voilà. Je vous ai déjà présenté là, que vous allez venir, hein. Voilà. Donc, Johnny, il faut activer le live, tu vas suivre. Dès que je finis là, je reviens pour qu'on fasse le nôtre. Voilà. Merci. Ok. Voilà. Donc, excusez-moi, hein, acce hakke, parce que ça fait partie des invités. Ɓe ɗo ɗen arata ɗo jooni. Donc, ko ɗum waɗi si mi ƴetti mo téléphone on, haray miɗo yaafini. Donc, voilà, haray ko anndingol on wondema ɗum ɗo na politique ni, ɓen ɓe alaa parti politique. Mamadi Doumbouya alaa parti politique, Ousmane Gawal alaa parti politique. Sakko ɓe daro ɗo, ɓe inna wondema ɗum ɗo ko politique ni, mo ɓe yahay ko faala, ko ni e ni. Non. Ɓe innuno kamɓe ko fii yo Ousmane Gawal artu ko parti hettugol goonga, ko ɗum ɓe waɗiri mouvement Serag maɓɓe on. Jooni ɓe arti kadi, ɓe waɗi kadi ɗum ɗon ɗen ɓokkaali. Parce que ko ɓe faalano ko bonnugol UFDG moƴƴaali. Jooni kadi ɓe arda kadi ɓe inna wondema ko réformateur. Jooni ɗum ɗo kadi, jooni on nani ko wowli ɗo kon jooni. Jooni jentitoɗen ko Usu Falima neli mo kon. Usu Falima no neli mo e membre ɓe ɓen ton fof Sénégal. Jentitoɗen e on message ɗon, après non fuɗɗoɗen live men on. E donc haray kadi ko o ɗuma ɗo, so yimi waɗi on ɗo hito, ko parce que ko message, ko nelal ministre men o, monsieur Ousmane Gawal, mi woni e yottinde. O wi'i himo salmina en fof, mo weltani en, mo weltori en. Himo annditani en, himo anndi hiɗen darani mo. Hiɗen, ye en anndu non kadi, e ko daraniɗo mo kon fof, wondema ko enen woni ko atti daragol ɗo, inna no bamba CNRD, no bamba wonduɗo e CNRD. A wonaa yi en accu woɓɓe goo immo tawa ko kamɓe ɓurata yaltudude. Ko hombo non o woni e wiide ɗo woɓɓe goo yaltita? On anndi toujours ko kamɓe yimɓe CNRD ɓen, jokkuɓe CNRD ɓen. Han? Donc, min, on anndi onon ɓe yimɓe wonaaɓe yahaneede fii yo artu tawta nduu muraadu ɗo, wallahi, mi hutike hakkille mon ɗen. Kala jokkuɗo ɓee ɗo, mi hutike hakkille makko ɗen. Kala mo yi'uɗon no jokki ɓee ɓe Usu Falima immini Senegal ɗo, mooɓitugol yimɓe, inna kamɓe ko kamɓe woni atii daranagol CNRD ɗon ɗen. Donc kamɓe, ara non ko o darananooki dey CNRD, ko wi'ino ɗon onon ko Ousmane Gawal, fii no naatira ko UFDG, fii no hettira, fii no yehira congrès, fii no tawtira. Ko ɗum wonno ɗon wiide. Wo wi'ɗon himo yaltinira ton injustement. Jooni hiɗon wiide kadi Ousmane Gawal nelii e mooɗon wondema yon daro, parce que ko onon atti daranaade CNRD ton, wata goɗɗo goo ara addito on ɗon. On anndi onon ɗon sikkude Lagine ko gatoore duwaande sennditeede. Ko ɗum waɗi si miɗo ardina hakkil Gineyenɓe ɓen fop. Waton yaadu e wonɗo o wonɗo. Sifa ɓee na yaadeteeɓe. Goɗɗo, si tawi hawri hiɗa felliti, a waawataa mo ittude nationalité guinéen. Ko Guinéen, a waawataa mo ittande ɗum ɗon. Ko cagaajo, a waawataa mo ittande cagayaagal makko ngal. Jogito hoore ma, ta yaadu e caga. Si a yi'i ɗum ɗon, hiɗa waawi ɗum ɗon. A ittataa ko Guinéen. Cagayaagal makko ngal a ittantaa mo. Kono ɗa waawi a yaadataa e caga. Mais ça, c'est facile. C'est simple. Onon tigi ɗo reeni ɓee ɗo ɗen ko ɓe woni waɗde ɗo ko ɗum na politique ni, ɗum ko cagayaagal ni. Ko ɗaɓɓugol mbuuɗi ɓe woni. Ko ɗaɓɓugol intérêt woy ɓe woni. C'est de la prostitution. Ko honɗum? honɗum kadi faaloɗon? He? Ko honɗum kadi faalaɗon? Ko honɗum jokkanton sifa ɓee ɗoo? Ko honɗum sifa ɓee ɗoo arata yahana on, inna on aree? Mi nanii sa no woodi ɓe ɓe nodditi ton ɗen, ɓe CNRD nodditi ton ɗen, wo tumbindiri mobilisugol fii ko ɓe faala organisude ton. Mi nanii wo ko wo mo bee maɓɓe ko 2000 francs CFA jonna paasi. 2000 francs CFA, mo bee maɓɓe. C'est incroyable. 2000 francs CFA. Hara ko ɗum ɓe jonna e ma paasi. Mais hay si ko 100 000 ɓe jonnu ma, an 100 000 no jaran ma jiiɓugol leydi ma ndin. 100 000 francs CFA, hara ko ɗum ɓe jonna e ma. An fii 100 000 francs CFA, ɗa wakkili jiiɓugol leydi ma ndin, jiiɓa ndimu ma ngon. Hara yimɓe ɓen ko innata ma hiɗa wawi wa caga, hiɗa jokkondiri e caga, an hiɗa wakkili ɗum. Hara vidéo ma, ma photo ma ƴettete yeeɓe ko réseaux sociaux, ɗa wattide e cagaaɓe. Est-ce que ɗum no jaran ma an? Est-ce que ɗum no jaran ma? Janngo, janngo, hay ɓiɗɗo ma, si innama ko ɓiɗɗo kaari ni, hara yimɓe ɓen hutike mo. Sabu ma an. Sabu hannde kala jokkondirɗo e Usu Falima, haray fow hutike mo. Parce que fow no anndi ko fenoowo. Fow no anndi programme makko on fow ko fii Sellu Dalen. Kanko si Lagine fow huɓɓi, Sellu Dalen laamaaki, kanko haray o gañike. Usu Falima ko non, ha? Projet makko on fow ko Sellu Dalen. Onon hiɗon waawi jokkude neɗɗo mo anndanɗaa hoore maa ni hay fuu so alaa programme, projet makko on fow, on yii Lagine hannde no wayi. Lagine hannde on yi'ii no wayi. On yii Usu Falima en, on yii Bawuri en ka, on yii ɓe ka, on yii Mori Sanda Kuyate en ka, on yii Mori Konde en ka. On yii hay Bernard Goumou, ancien premier ministre on, kanko kadi o immike mo waɗde, mo ɓornaade tedi makko on, o waɗa campagne ka. Hinaa bandi, hinaa yimɓe fuyanteeɓe. Allah jaaraama non, sifa Bawuri en banni, ɓe arno, ɓe laami, ɓe waɗa premier ministre. Parce que si Bawuri waɗanoo ka premier ministre, o tawa e o gouvernement ɗo, haray no haa hay fus en anndaa. O non Bawurijo ɗo, ɓay ko kanko wiino no ƴuuwi, kanko wiino ƴuuwi han Fuuta fotti. Fuuta fow no du'a mo wiide yo ɓanto. Sinaa ɗum haray ko halakuyee Fuuta fokkiti. Halakuyee. Bawuri, ɓay ko an ƴuuwino, han wi ko an ƴuuwi haa Fuuta fotti. Wallaay ɓanto, wata Fuuta halko. Ɓanto few, parce que Fuuta, si tawi ko sifa ma moƴƴinta Fuuta, Fuuta moƴƴata aduna. Aduna Fuuta moƴƴata. Donc, haray mi ara e o vidéo ɗo, si sakkitore manifestation ji ɗi. O vidéo ɗo, ko Usu Falima woni e wolde ɗo, ɗen hanki, point de presse mo waɗi on hanki. Écoutez mo ɗo, ɗen ko vidéo mo 2 minutes, écoutez mo ɗo seeɗa, et puis on va intervenir. Pourquoi l'UFDG est suspendu ? Parce que vous avez mis l'accent sur ce parti. Quels sont les problèmes ? Je vais être le plus simple possible pour ne pas susciter une polémique, parce que c'est pas l'objectif de cette conférence de presse. Il y a plusieurs choses qui sont reprochées au parti. Le premier, c'est n'avoir pas la liste des membres de la direction nationale. Moi, je vous invite. Mo wolde ɗo, wo ko ɓe lanndi mo ko fii honɗum UFDG suspenda. O wi non ɗo, o point de presse ɗo, hinaa fii UFDG addi mo ɗon. Mais kono ɓay ɓe posi question on, on anndi, himo anndi, kanko tigi ɓe posay mo question on, donc himo prépari ko jaabo. Wo déjà, première des choses, o naawigol wondema tun ko fii congrès on. Non. Première des choses, c'est-à-dire UFDG, liste déjà bureau on ɓe jogaaki mo. Jentitee ɗo. Premier point on. Jentitoɗen mo. Mis l'accent sur ce parti. Quels sont les problèmes ? Je vais être le plus simple possible pour ne pas susciter une polémique, parce que c'est pas l'objectif de cette conférence de presse. Il y a plusieurs choses qui sont reprochées au parti. Le premier, c'est n'avoir pas la liste des membres de la direction nationale. Liste des membres de la direction nationale. Wo UFDG, première toɓɓere nden, ɓe alaa liste membre des bureaux direction nationale on. Enen fenaande, nde ɗo fenaande, ko honɗum nde wata fottude? UFDG Alaa liste membre de bureau mun on. Hay enen ɓe tawaaka ko bureau ton ɓen hiɗe waawi jonnude on liste ɗon. Ko mi yeetike on oo ɗoo, mi yeetike on oo ɗoo, il ment comme il respire. Mi inni on, miñan makko yeetike en ko gasata kon e oo ɗoo. Oo ɗoo miñan makko wolani en, qualifié mo. Il ne mérite pas d'être ministre. O sunnay Lagine. Ko o jattiiɓe terenji ɗin fow. O inni o naaday ko boni e nder bagage ji makko ɗin si o yahi wi France ari ɗo, ari Conakry. Wiimi on, liste membre de bureau on wo UFDG jogaaki. Goɗɗum ko premier point on. Jooni non hikkete no deuxième point on. Je vous invite, comme vous êtes les médias, de demander au parti de publier la liste. Parce que nous sommes une direction nationale, elle n'est pas cachée. Demandez de la publier, elle n'existe pas. Le deuxième, c'est les comptes financiers du parti, qui n'étaient ni opérationnels ni fonctionnels. Wo ko deuxième, wo ko compte parti on. Wo ko ɗum ɗon kadi wo wona fonctionnel, wona opérationnel, compte parti on. Wo ko ɗum ɗon kadi ɓe landano. Na ɓe wino UFDG alano compte bancaire. UFDG présente compte bancaire mum on. Compte bancaire parti on, ɓay na commerce ɓe waɗata. Koko ɓe jogii kon ɓe présentata on. On faami? Jooni non, mayen e troisième point on kadi. Ɓaya sikki ɗa e fenaande, nous on va te démasquer ici. Le troisième, on a déposé un document qui indique qu'en 2020, le 6 septembre, on a fait une convention au cours de laquelle on s'est accordé pour prolonger tous les mandats du parti. La convention n'existe pas à l'UFDG, il y a ce qu'on appelle le Conseil national qui regroupe 1000 personnes. Je ne sais pas si nous, on est capable de regrouper 1000 personnes à Conakry sans que vous nous fassiez au moins la une pour faire ça. C'est très On anndi fewndo Covid on, tawi UFDG no duwanno waɗde congrès laataaki. Après, ɓe waɗi convention. Wo oɗo, wo convention, ça n'existe pas à l'UFDG. On faami? Jooni non, o inni wo ɓe waɗuno kaydiiri, ɓe inni ɓe waɗi convention, donc voilà, ɓe prolongi mandat on. Wo ɗum ɗon kadi wo ko fenaande. On anndi ɗo ko kanko e UFDG waddunoo ɗum. Jooni mo arɗo inna kon ko men waɗnoo ɗon ko fenaande. Hino mo ɗo. Kanko Usufa Lima. Ko tawanoo ko parti ɓe waɗi ton. Jooni mo arde o inna jamaa on fow, c'est-à-dire ko fenaande. Men waɗaano ɗum. Ok. Wo men waawataa tummbindirde 1000 personnes e nder Conakry, hara au moins men wona à la une. On nani? Siège UFDG on. Gila Hajja Alimatu arti ɗon, to mi anndaa ko laaɓi joli ɓe mobilise plus de 1000 personnes. Hay ɗum waɗaali haa UFDG woni à la une. Ɗum no waɗude, hara koko réseaux sociaux tun circuli. Médiaji ɗi fof ɗon fermi. Mais wonaali à la une, mais UFDG no mobilise de plus que 1000 personnes. Ko mi yeetike on, Ousmane Gawal ko fenoowo. Ousmane Gawal, kala hooliiɗo haalaaji Ousmane Gawal ɗin, mi hutike mo haa ñande mi maayi. Kala hooliiɗo Ousmane Gawal, min Ilo Ba, mi hutike ma. Ko hay ɓeyngu makko hoolaaki mo. Je vous jure, hay ɓeyngu makko hoolaaki mo. Ko hay ɓiɓɓe makko ɓen hoolaaki mo. Oo ɗoo, c'est un menteur. Min ko fotunoo tun o, hara Allah hollindirayno men vis-à-vis, vis-à-vis ni. Mi alaa mo e kambande, vis-à-vis ni min e o. Lagine, c'est-à-dire histoire on winde, winde taarika, winde. Min e Usu Falima, min yiida ni face à face, taarika on winde. Non, c'est que ko fenaande makko nden. Non, c'est pas possible, quoi. Et après, il y a l'absence de congrès qui est liée à plusieurs facteurs, notamment une procédure judiciaire que nous avons. Donc il y a plusieurs choses, il n'y a pas qu'une chose qui justifie ces remarques-là. Et c'est important. Par contre, on met la focalisation sur la procédure judiciaire. Mais il y a eu un rapport d'évaluation qui a constaté un certain nombre de manquements qui devaient être mis à jour. Et c'est au constat, au regard de tout ça, que l'administration du territoire a pris la décision. Et ça concerne tous les partis, il n'y a pas qu'un parti particulier, il n'y a pas qu'un point particulier. Maintenant, le point judiciaire, chacun le suit. Moi, je n'ai pas envie de faire le commentaire, ça c'est largement documenté, mais les autres points ne sont pas forcément connus du public. Et c'est très important. Aujourd'hui, si nous voulons pousser à la transparence l'État, nous devons aussi pousser les organisations politiques à cette même transparence, parce que c'est une exigence finalement du public et du moment. C'est important. Merci. Merci. Si tawi hawri wo ɓe puusi ɓe fii transparence on, kamɓe kadi ɓe doit walde transparence, effectivement. Nane ɗo dey mo haalanden fii transparence. Ene Usufa Lima. Pendant 24 mois, 2 ans, hara ennan kado on tawaaka. On signi, on haldidaama transition mo 24 mois. 10 points, 10 points halda, 10 points. 10 points. Même un point on timminaali. Na ɗo on inni onon hiɗon waɗani partiji ɗin évaluation. Ndaaru tun ko ɗi anndanɗaa hoore ma ni fus ɗi ɓokka. Sina ɓe lanni jiiɓude leydi men ndin. Ko ɓee ɗo woni e wiide no waɗande yimɓe évaluation, wo ko transparence, ko naati ɗo ko yalti. Wo ɓe signalude live on. On ronkay. Waɗe keerji ɗin mahen. Ɓe ronkay. He, ko wi'maami Usu Falima, mi innuma nde yaltuɗaa wo mi aray mi démonte. Je te démonte. Honto mi démontiray ma? Ko goonga mi wolanta jamaa on. An hiɗa wiide wondema hinaa fii congrès tun UFDG ɗumanna ko toɓɓe, déjà an ko fuɗɗorɗaa ko liste membre de bureau on tigi woni ɓe jogaaki. Menen tigi ɓe jeyaa ko parti, menen tigi ɓe tawaaka e bureau, meɗen waawi waɗande liste bureau. Ko UFDG ronkay ma waɗande liste. Mais c'est pas possible. C'est pas possible. Hein? Ko honno o neɗɗo ɗo goɗɗo hoolorta sifa o? Hein? Jooni, wonaa congrès on tun kadi. Congrès on, na onon haɗi ɓe waɗugol congrès. Na onon inni congrès on yo suspende. Ɓay an ɓe inni an, ɓay ɓe inni, menen men inni ndowru hay wooturu naatata ko nder parti ton. Ndowru interdit, c'est terminé. Doomi ɗin fof c'est dehors. C'est dehors. Kamɓe ɓe inni ko ma men naata doomi nder ton. Men inni men sali. Men yehi ko justice. Jooni an hiɗa wiide justice on a wowlata, a wowlata. Mais justice on no anndi ko menen jogii goonga. A faami? Mais anndi ɗo, hiɗa sikkude ɗo wondema, ça va finir comme ça. Ça va pas finir comme ça, Usu Falima. Ko fin film on foti. Ayan, moi je ne suis même pas pressé. Parce que min miɗo anndi, annduɓe ɓen fow no anndi. Mamadi Doumbouya mo hoolorɗaa on, mo bambataa on, mo liƴƴataa on, mo faalaɗaa naɓude hanko laamu on, on hewtoyta. Ko min haalan ma ɗum, on hewtoyta. Ay ko ko fokkintinɗon ɗo, en gaynitoto non jooni. Manifestation ji ɗi. On anndi kamɓe fewndo ɗen ni, hiɓe waɗi, c'est-à-dire ɓe interdisi fewndo ɗo ɗen ni hay moto naatugol Conakry. Kalum, moto ko interdit. Jooni ko kamɓe tun. Ɓe inni suspension des partis politiques. Ɓe inni partiji ɗin fop wata waɗu hannde kadi politique. Ɓe inni médiaji ɗin fop yo ɗannine. Ɓe inni médiaji ɗi ɓe jogii ɗin, médiaji maɓɓe ɗin, wata ɓe jonnu konngol politicien ɓe ɓen. Ɓe inni motooru hay wooturu wata naatu. Janngo kadi wonno ɓe innay otowal wata naatu ton sinaa mo ɓe anndi. Aha, ko ɗo non aduna on habbi on. Ko aduna on habbi on goy. Ina e Lagine tun. Ko aduna on no habbi on. So on sikki wondema ko ni leydi laamorte, le monde vous attend. Donc haray musiɓɓe an, manifestation on mo bee ko yo immo waɗa ko waawi kon. Si tawi a ndaari a tawi ko a Guinéenjo, hiɗa hooli ko a Guinéenjo, ñeññande le 5 wata buusu hay nokku. Ta yaw hay nokku dey, jooɗo ko ma. Si tawi hiɗa waawi yaltude manifesta pacifiquement, yaltu manifesta. Si tawi a waawata, jooɗo ko ma wata yaltu. Jama wata gooto yaltu inna le 5 no yawde soodoya huunde kaari, no waɗde ni e ni. Non, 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 non. On anndi ko bandi. Ɓe inni wata gooto naatu Kalum, ɓe inni parti politique alaa, ɓe inni kamɓe ko kamɓe tun. Ko honɗum non hannde kadi faala ɗon? Ko référendum ɓe faala. Ɓe inni, ɓe waɗi décret. Ɓe inni campagne. Ɗon anndi ko bandiyaagal. Ko yo aduna on nanu ɓe waɗi décret fii yo campagne waɗu. Jooni waɗooɓe non campagne ɓen fof innaama waɗata. Ko kamɓe tun, ko oui tun woodi. Non alaa. Ko oui, oui, oui. Beni oui, oui. Non. Hiɗon yurmi. Vous faites rire. Parce que ça ne marchera pas, Mamadi Doumbouya, ça ne marchera pas. Ay Usu Falima o, Usu Falima o. Kala mo Allah junni balɗe, janngo o yi'ay ko Usu Falima gasata ɗon. Et je vous le jure, on fof mooɗon, on weltoto. Parce que oo ɗoo, o woni gaño Lagine fop. Sina traître ɓe ɓen. Kala mo wona traître, on ɗon woni, oo ɗoo woni gaño makko, Usu Falima. Kañum e Bawuri. Kañum e ministre woy wonkoy ton koy. Kañum e cadre woy wonkoy ton en souterrain ɓe alay wolde hara ko criminel woy hino koy nder ton. Ɓe fop ɓe woni des traîtres. On faami. Mes chers compatriotes, je vais finir par un petit message, tout simplement pour mobiliser tout le monde pour les manifestations, les dire que nous avons le droit de nous manifester, nous avons le droit, nous aussi, de dire non. Le CNRD veut tout simplement incarner Mamadi Doumbouya. Parce que ils ont émis un décret disant que les manifestations ont commencé depuis le dimanche et en même temps ils ont suspendu tous les partis politiques et en même temps ils ont interdit même les médias de donner la parole aux partis politiques. Et actuellement, ils ont même interdit les motos de circuler dans Kaloum. C'est interdit. Demain, ça sera les voitures. Bientôt, si c'est pas quelqu'un qui est connu, tu ne peux pas rentrer à Conakry, au centre de Conakry, avec une voiture ou une moto. Là, on ne peut plus parler de référendum. On ne peut plus parler d'élection. Parce que là, ils exigent que le oui. Le béni oui, oui, ça ne marchera pas. On l'a dit à Mamadi Doumbouya. Il fait rire. Oussou Falima, leur méthode qu'ils ont utilisée pour détruire tous ces partis politiques, ça ne marche. Vous ne pouvez pas nous détruire. Aujourd'hui, vous avez suspendu, non ? Les militants de l'UFDG sont plus engagés, sont plus déterminés. Parce qu'ils savent que tout ce que vous faites, c'est pas bien. Donc ça, vous pouvez que créer plus d'ennemis. Mais pas moins. Plus. Donc, mes chers compatriotes, celui qui ne peut pas sortir manifester, qu'il reste chez lui. Le 5. À partir du 5, parce que ça ne finit pas le 5, mais à partir du 5. Donc, c'est ce que je voulais dire. On a des invités tout de suite. Je vais pas m'attarder parce qu'on va parler des manifestations largement. Et voilà, je demande à tout le monde de revenir. Là, vous êtes à 100 et quelques. Donc, je demande à tout le monde de revenir. On va commencer le live. Merci beaucoup et à tout de suite. Voilà.